Every second counts. Basic life support saves millions of lives. Daytoy ti kayat nga pasagapsop ti Philippine Red Cross Abra Chapter kagiddan ti National CPR Day nga imunan anarambakan idi July 17. Iti DepEd Division Memorandum 334 Series of 2026 wenno conduct of National CPR Day activities in observance of National CPR Day and National Resilience Month. Maitag-ay ti life-saving skills, disaster preparedness, ken community resilience. Babaen iti panagkinamayat ti Red Cross Abra Chapter ken DepEd Abra. Paset ti selebrasyon ti panang bisita ti Red Cross kadagiti pagadalan ken maiyadal kadagiti estudyante ti umno a cardiopulmonary resuscitation wenno CPR. Iti target na isag pa-training iti CPR ken amin nga schools iti Abra ket makapag-train iti CPR. Ken iti ubing isa ti nalaka nga makaadal ken nalaka nga masuruan. So nga isa ti target iti Red Cross. Saan adamo ti Red Cross Abra Chapter iti Cristina B. Gonzalez Memorial High School iti Bukay. Ngemdamo ti panagiganwat da ti CPR activity. Nasurok duagasot a learners ti nakipaset iti daytoy. Dati kami tinapindas nga sa amutay mo ti hit index tata niya ti bara di tayo matamo no niya ti mabaling nga mapasamak to being or ti teachers da. So in cases amuda no niya ti pamayanda. So if being taught properly, executed properly, mas makatulong damo lang nagtipada damo. Numan pa'y dimalan ti basic first aid training dagiti learners akaraman ti first aid club ti pagadalan, dakil abanag anainayon ti CPR. When actually most of the members of the first aiders are here kasi senior high school kan grade 10. Actually grade 10, 11 and 12 kasi mas maawatan da ngamin. Ken preparation para pa iti senior high school lagi kaya danto ti would go for medical courses aside from the maadal da nga basic discipline. May sa dito ti grade 12 ani Franzine apanggep na ti mangala ti medical technology iti panagkolehiyo na. Mamati akabaklay ti rescue service ti medical service banag nga iti tawen na. Napategen ang maadaan iti EDEA, seknan iti umno a panangipaka ti CPR. At our age, ma'am, awang pa yamin ti knowledge tayo panggap ti life support. So, dito yung program, ma'am, kat mayat tirik na ti siyent, ma'am, kasi maadal mino kasat no ti ag safety life, ma'am. Ikan na kami ti life value, ma'am, no kasat no nga ka-importante ti biyag, ma'am. Nakalukat met ti Red Cross Abra Chapter kadagiti learners nga interesado ti basic life support training. Kalikagom ti Red Cross Abra Chapter at turungin dagiti amin na pagadalan para ti panagiganwat da ti CPR activity. Ti CPR ket karaman iti basic life support amang ted ti dagos at tulong iti maysa at tao nga daan emergency sakbay ang maidanon iti healthcare provider wenno ospital. Jessica Boreta, Balitang Solid North.